一人こっち、もう一人ちょうだい。次セット用で。Okay. Okay. So option 3 オプション3 is the step back. Actually, sorry, we've got 2 options. じゃなくって3と4 So クイックいきます。引いた。 1, 2. オプション3、4 Okay. 1、2も残したままだ。Do you want to leave the option 1 and 2 in as well? So you could take outside, step inside and score, or option 3 and 4 use. Or just Just do focus 3 and on 4. Option 3 is vision, so hitting the right person. That's what we're going to get into now. So it's either take them short, come back and dive, or take them short, come back and hit one of the players. So do you want them to do all the 3 options? No, I just want them to step back and pass. I'm going to tell this player. So you know how we're doing the drill? Yesterday, 1, 2. I'll tell the defender to stay out or shut. So just for now, just do the option. Yeah, just go, play. Let's go. I don't Doors know. up. 引いた。ギリギリで多分投げてしまった。手しこない。一に残さないで。ああ、そうなんや。あれ、残す。1、2も残す。一に残す。でも3も入れる。チョラ。リンク詰めてんだ。リンク詰めてるやん。俺だよ。セーフ。Too slow. 遅すぎる。ごめん。 Pass from dummy half to the players. Too slow. ダミ派からのパスが遅い。波ハーブ遅すぎやって。俺もあんまだったわ。ついた。低いアングルのビデオさ見づらいから。はい。フォワード。いいよ呼べよ。遅いよね今。一回ヘイって言った時無理だよ。オフサイドイン。 That was right there. 読んで。いや俺。だって一回ヘイって言って。一回ボールにパスって言った時にクイックいったもん。ボール渡したら絶 So 対。 next 3 defenders. でもヒデさんしかないってなったらそこまで早くいけるけどな。開いたら難しいな。Yes. And then 3 behind them.